Non abangke neli dak Dimapur railway station along si dolo. Non neli kedamji lake Diphu hedi. Monit dopik dopik anlo yo. Oh, ladak Dimapur pen Diphu an ke hedi. Koson lo 35 rupees vet. Eh, general don hai. Pai betul onda. Kechak nangkok ko. 30 kilometer train wei mate. Diphu, enjoy ya ni. Arja pilun pela nangtu nangkok ko ke. So, non abangke Dimapur pen kebarlo. Train arlo si dolo non abangke. Monit dopik an yo. So hey guys, neli labangso vlog along nangtum aphan paklang ponji lake Dimapur to Diphu an hedi. Labangso vlog along nangtum aphan paklang ponpo. Neli first journey lo, neli life long train kedun. Train kedunde pen lang setame ladak neli punu te hem dokok amatsi neliphan kopilo council aso nangkehang, hadak Karbi Anglong Autonomous Council Diphu pen phone nangcall lo vangtha pulo he. Amatsi neli ladak Nagaland pen puthot Diphu an train si dunpo pusi mathalo. Lasi first time lo neli kai along train kedun. Lasi neli tame nangpaklang ponbompo lapu neli kopi pusi council kedam ma ladak me nangthan ponpo. Lapu a-vlogs le nanglang ponbompo. So hi guys, so non abangke Diphu nangle-etlo. Ladak aphrang bus stand along si dolo non neli. Aphrang bus stand hedi. Lang the-oi hai yo, athema ke arve thevek mane di. Amatsi lang dopik hai ya. Non kedam aphan tame hedi chetorok hai. Setame dam nangkokpo. Pisi neli kevang ma pon lake Diphu Council si kevang. Neli le paklang ponpo lapen ke mo nangthan ponpo. A-reason tame kopi pusi neli Diphu kevang hedi. Lapen ke council kopisi kevang ma. Ladak me nangthan ponpo. Non abangke neli lapu council nangthui dambomlo. Yo, ladak ke aphrang bus stand lo. Non ke avedetlo hedi. Tame aphrang bus stand lo dak ke. Anu ese damre pu ya. Yo la. Terang de ante lapu mo nanglang ponbom. A-vlogs abang neli lapen ke neli kopi pusi council kedam ma ladak me nangthan ponpo. Lapu a-video le kecheng pen jut nanglang non. Oh, non abangke vang tangtang neli tame dak flyover an hedi nangjui rai, Khorsing Terang Ingjar Kap pu along an hedi. Dak ke viral place hedi, mane kadokave chinine di, Diphu along ke dak viral o, aphrang aphrang la ke pen mi kecheng han ba he. Non abangke an-elo he, amatsi neli tame nangjui pen. Council abangke a-room si do he, a-room atovar pensi damji. Tame neli tame vang longver ave amatsi nangjui phli pu ya he. Lasi adim abang lang mesen, neli abang pini first time lang amatsi hedi. Asapso impression abang do hoi la he. La mesen adim mate lang mesen adim ingtui hoi hoi. Tame hedi Khorsing Terang Ingjar Kap pu amatsi hedi, belek si hedi lo di ili Karbi pen abangke he. Tame choklo, mesenlo. Lapu nanglang ponbom non a-video abang neli nangpaklang ponpo. Ding o-e di o, 1 kilometer ta do ma ave ma di, ave chot tahai. 1 kilometer ave, penang on ave, a-meter len si do chot tahai la. Adim nangle chitlo yo, lahenlo. Lake Karbi Anglong Autonomous Council lo, Diphu along hedi. Lahenlo. Non abangke sir atum abang lang, sir pensi chingki lang pu ya hedi. Oh, an kangho. Oh, neli nangthan ponpo pini pi pusi neli council kedam ma pute lake. Ajak atum matha tahai di council kedam pute asapso kopilo, dochom si kedam tahai pu isi ba alam si pu setame kali just neli hala skill and development neli ke-apply dun apot halaso apot neliphan batai hini kethom lo nai call hedi council an vangtha lapen ke hala documents pu mukha nang pa choknon pu alam lahai. Amatsi neli tame free pu amatsi pini abang damjuilo, council kedam a-reason abangke la chot, thangta kali, tame nangtum aphan nangpaklang ponlonglo, lapen ke explore longlo, neli journey tame train tame chethap longlo, chethap longle pen adim tame thek ponlonglo. Lasi a-video abang jongsi lang mesen pute subscribe iknon, lapen ke like, comment, share abangke kaiketa tingne iknon. Lahenlo pini neli journey, lapen ke pini video, kardom.